16 di furar n useggas yezrin, 16 di furar n useggas amaynut. D ass i tuɣ teftilt yefkan tafat i ubrid n tlelli. D taftilt yuɣen di temnaḍt n Txerraṭ neɣ Xerraṭa akken i tt-nessen irkelli. Ṭṭfeɣ leǧmeɛ d ṛṛay-iw, tezmeɣ iman-iw, ma ɣezzif yiles-iw, int-d ma sɛeḍfeɣ. D axelxal n lfeṭṭa tanaṣlit, icudden tamnaḍt n Bgayet ɣer tin n Sṭif, s idurar-is ibedden ɣef lsisan n tegmat yakk d tissas. Luleɣ-d ḍalleɣ-d ɣer ddunit, ziɣ ma d targit, kriɣ-tt tameddit, ṣṣbeḥ ad teffɣeɣ. Tikli, tagrawla, tilelli. Tamsalt d tin ur yellin d tamaynut. Ulayɣer nesṭuqqet awal, imi amezruy d win ur ntettu, ɣas akken amdan ittɛedday fell-as uzaylal. Tidyanin n 8 di Magu deg useggas n 1945 iseggasen. Ass-n i d-ffɣen yirgazen n At Tissas, qublen aɛdaw aṛumi s ifassen d ilmawen. Di tikliwin n tebɣest ilmend n tlelli n tmurt tazzayrit di lawan-nni. Tikliwin i d-yeglan s wugar n 45000 d ameɣras, amur ameqqran deg-sen si temnaḍt n Xerraṭa. S idammen n warraw-is ay teswa akal-is i wakken ad d-yefk imɣan i tlelli. Deg wass yellan d ass-a, imenɣi mačči d win iɛawden tikli-s. Imi xas akken yeffeɣ uɛdaw aṛumi, yeǧǧa-d tisuqas, yeẓẓan iẓuran n waṭṭan d ssem di tmurt. Xas teḥfa tdukli, ad tt-id-smesdeɣ. 16 deg waggur n furar deg useggas n 2019, tagrawla teɛqel bab-is, tuɣal-d s imawlan-is, akken ad tefk tudert i tlelli yettwanṭḍen. S tissas, s tegmat d tebɣest, tarwa n Xerraṭa teffeɣ-d s yiwet n tikli, yiwen yimi yessutur tilelli, yessawal ɣer tlalit n Lezzayer tamaynut. Yenna-d ala i 5 iseggasen nniḍen seddaw n leḥkem amesbaṭli. Yenna-d dakken tamurt n Lezzayer tesɛa bab-is. D lawan ad tbeddel tegnit. Ad ruḥen yakk wudmawen iqburen n leḥkem amesbaṭli yessawḍen tamurt ɣer liḥala ur ssefraḥen ara i tella ass-agi. Tasarut d tin ara yuɣalen ɣer ufus n yilmeẓyen, tulawin d yirgazen i s-izemren, s tmusni d ṛṛay igerrzen. Ad tettwikkes deg ufus n yimcumen, imeṭṭlen yal d allaɣ yufraren s tiktiwin zeddigen d yiles yettutlayen tidet qessiḥen. Asif n tlelli d win d-iḥemlen seg idurar n Xerraṭa. Yuɣ-d akk tamiwin n tmurt i wakken ad yesseɣli lbaṭel. 16 di furar deg useggas n 2020, fad n tlelli d win i d-yuɣen tamurt tardast tardast, amennuɣ d win yettkemmilen s tezmert yettnernin iḍ d wass. Ilmend usmekti n tikli tamenzut n tegrawla n ucmumeḥ d tlelli n ugdud azzayri, tamdint n Xerraṭa d tin yeldin iɣallen-is i Izzayriyen s umata d yakk udmawen n yimeɣnasen n tlelli yettwassnen. احنا نحيي هذه الوقفة الشعبية المعبرة لطلب السلطة الفعلية. خراطة التاريخ، خراطة الأصالة، خراطة الضيافة، خراطة النضال، خراطة الجهاد، بتواجدي مع الجزائريين والجزائريات من كل الولايات للاحتفال بالذكرى الأولى لانطلاق ثورتنا الشعبية. Akken i teẓram ass-agi, en fait, le un an du début de la révolution, même si la révolution-agi tettwassen sous le nom de la révolution du 22 février, mais il faut jamais oublier que la révolution du 22 février tebda d'un certain 16 février, syagi si Xerraṭa. Donc aujourd'hui, c'est une journée très, très, très spéciale. Ma présence ici, elle est symbolique parce que Ma tiliḍ un journaliste, une ou un journaliste, ma txedmeḍ des reportages sur le terrain. C'est le 16 février, c'est devenu une date importante. Bon, je vais pas comparer les dates parce que j'aime pas les comparaisons, 1er mai, 8 mai, le 1er novembre. D'ailleurs, le 16 février est une date importante qui restera dans l'histoire de ce pays. Elle a permis déjà à des millions d'Algériens de voir partir quelqu'un qui les a spoliés, qui les a volés pendant 20 ans. Ass-agi d 16 si furar, ass-agi d aseggas i iqeflen ɣef umussu n ugdud azzayri. Justement, mazal-it ugdud yettnadi ɣef tlelli-ines, mazal yettnadi ad d-iḥerrer tamurt seg ufus imesbaṭliyen, seg ufus n leḥkem aɛsekri, bac akken ad tt-id-yerr i yimawlan-is, i ugdud. Taxerraṭ tezha s yinebgiwen-is, teldi-yasen yakk tiwwura i wakken ad uɣalen d bab n wayla, imi d arraw n yiwen akk irebbi ay nella. Adrar yesseḥbaber ɣef tarwa-s. Akal yeswan s idammen zeddigen n yimeɣrasen yefka-d afud i tikli. Tagnawt teṣfa, tefka-d tafat i tlelli. Akka i tga tayri gar wakal d wegdud anaṣli. D tikli ɣer tugdut d izerfan n umdan, ad d-yerren agemmir i tmurt tazzayrit d wazal-is i ugdud. Imi akken ibɣu yuɣzif yiḍ udabu amesbaṭli, ulaqrar ad yali wass ɣef ugdud yettnadin tilelli. Tikti, win i ten-ikesben deg udrar, ur yesɛi lxuf deg uzaɣar. ما راناش حابسين. اليوم le 16 في خراطة، l'oxygène تاع الثورة، وما راناش حابسين. تشوفوا الغاشي هذا كاع اللي كاين، هذا الغاشي كاع، هذا le 21، 22، كاع يريح في العاصمة، وكاع يحبط العاصمة، كاع يحبط العاصمة، وكاع نجوا العاصمة وندير لكم الضغط وتنحاو كاع. ني حوار ني شوار معاكم، ما ندخلوش كاع معاكم يا système. يا تنحاو، خرجوا من بلادنا. الشعب ما طالب، الشعب تنحاو كاع، ما كانش يتفلسف لنا ولا تنحاو كاع. هذه هي. Ya wid i ɣ-iḥekmen, yewweḍ-d lawan ad truḥem, ad thenni tmurt seg-wen, ulac wara ken-irun. Ulawen-nneɣ ččuren, nerwa akk sser d usawen, nebɣa nettu udmawen-nwen, tura kkret ad telḥum. Tettakrem yerna trennum, teččam terwam tessagrem, yeddukel umcum d wemcum, d idammen deg ifassen-nwen, ma d tura kkret ad telḥum, d nnuba n wid meẓẓiyen, la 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 la, bɣan warrac ad ken-nettu. Bɣan warrac ad ken-nettu. tarbut, tennam Lezzayer ad tt-neḥyu, ad d-tban tafat-nwen. Arrac bɣan zzhu, bɣan ccna d usefru, d wayen ilhan ad d-yennulfu, ad yeḥlu wul-nsen.